Ытыктабыллаах Наталья Владимировна, эйигин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн, Сунтаарыҥ улууһун дьонун аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн поэт, тележурналист уонна чиҥ-чахчы норуот билиммит норуодунай суруйааччыта буолаҕын. Эн Олоҥхо дойдута Сунтааргын аар-саарга аатырга сылдьаргынан киэн туттабыт уонна сүгүрүйэбит. Эн биэриилэриҥ, эн кэпсээннэриҥ дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылар. Бу хайысхаҕа эн айылҕаттан айдарыылаах буолан, чахчы Түбэй курдук киэҥ нэлэмэн сиргэ олус кыраһыабай айылҕаҕа төрөөҥҥүн уонна аар-саарга аатырбыт Кыыл Уола Сергей Афанасьевич Зверев биир дойдулааҕа буолаҥҥын бу эйиэхэ үөһэттэн бэриллибит анал диэн сыаналыыбыт. Эн бу биэриилэриҥ уонна айымньыларыҥ үйэлэри уҥуордаан дьон-сэргэ биһирэбилин ыла туруо диэн эрэнэбит. Сарсыҥҥыҥ саргылаах буоллун, өйүүҥҥүҥ өрөгөйдөөх буоллун. Сунтаартан сылдьабын диэммин ханна да тиийдэрбин кэпсиибин. Дорҕоонноох тойуктаах дьоннорбунан киэн тутта ахта саныыбын. Түбэйбэр сандал саас кэлэрин түһээммин кытары көрөбүн, ньургуһун долгуйа үүнэрин, мутукча дыргыйа тылларын. Туохха да тэҥнэспэт кэрэтэ Түбэйгэ эрэ баар диэм этэ. Саха омук кэпсиир тыла киэргэллээх, этэр тыла иччилээх, айар тыла алыптаах, саха омук тыла баайдаах. Сунтаар, ааттыын да аар, олоҥхо төрөөбүт дойдутун сүдүтэ сүрэхпэр баар. Күннээх халлаан лоскуйун мин илиибэр ылабын, сахам ыра санаатын түөспэр ыга тутабын. Көҥүлтэн, эрэлтэн, эйэттэн күндү суох хайа да омукка, ол иһин суһумна үрдүктэн күннээх күөх дуоҕабыт сахаҕа. Сайдар-үүнэр саҕахха, саргы дьаалы сахтарга салгын курдук сананан сахам тыла баар буоллун. Ийэм истиҥ мичээрин илэ көрөр кэриэтэ, оҕо сааһым дойдутун оонньоон булар кэриэтэ. Төннө туруом түбэйбэр, төрүт түөлбэм боругар. Онно-онно түбэйбэр оонньуур сааскы дьэргэлгэн. Онно-онно түбэйбэр күүтэр күннээх ахтылҕан. Сайдыылаах кэмнэри сахалыы тыыннаабыт, саргылаах суоллары сандаарда арыйбыт. Аар баҕах айхаллаах аарыма алгыһын айыы хаан ылынан арчылыы мичийдин. Сахам сирэ, айыым сирэ, эйиэхэ мин махталынан, муҥура суох тапталынан дьиэрэйэр ырыа тылын анаарыбын кэлбитим. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ!